Bonswar e byenveni pour le progranm News Extra. Dan progranm ozordi, nou annan de size. Sa i en prezantasyon ki SEYPEC in fer pour koz lo son performans pour lannen pase. E nou lot size i bann aktivite ki'n fer pour komemor Lazournen bann Madanm ki ti yer le 8 Mars. Nou konmans progranm avek sa prezantasyon ki SEYPEC in fer pour koz lo son performans pour lannen pase. In osi en loportinite pour SEYPEC koz lo son manda, lo son bann lobzektif, ki mannyer i donn son bann servis, bann defi ki sa lakonpannyen pe fer fas avek, e osi zot plan pour lavenir. Ki manda SEYPEC? Manda primordyal se pour fer sir ki i annan ase karbiran dan pei a tou moman. E se pour fer sir ki Sesel i annan sa sekirite lenerzi pour kapab zwenn son demann karbiran pour son sekter domestik e osi son sekter enternasyonal ki vin nou bato lapes, apre bann avyon ki apoz Sesel. Ki vizyon SEYPEC? Nou vizyon se pour ki a lavenir Sesel, SEYPEC li, i vin sa hub dan larezyon kot nou kapab pe donn sa servis karbiran dan larezyon. Ler nou pe koz larezyon, nou pe koz pei, lo high seas, lo delo, bann bato ki pe vini, e pour nou kapab osi vann nou karbiran avek bann pei dan larezyon. Se sa nou vizyon ki nou anvi. E pour le moman, nou misyon se pour fer sir ki nou annan ase karbiran pour zwenn demann nou popilasyon, demann nou sekter lendistri, e ki nou fer sa de fason efikas e ki en fason soutenab pour lo kote lanvironnman. Ki bann lobzektif SEYPEC? Sa kat lobzektif ki nou lakonpannyen i annan, prensipalman, se premye pour kontribye anver larises nou lekonomi, an term larzan ki nou donn gouvernman. Nou bezwen fer sir ki nou, a tou moman, nou pe meet lekspektasyon kliyan ki nou vann nou karbiran avek. E parey ou konnen pour dir pri fuel i en fakter ki afekte kou lavi. Savedir nou konman en lakonpannyen, nou bezwen fer sir ki sa pri ki nou pe gannyen pour pei i enn ki rezonnab, i enn ki bon. Apre, dernyerman, nou en lakonpannyen ki maksimiz recruitment of Seselwa. So, ozordi nou annan 215 anplwaye, e dan sa 215, nou annan zis enn ki pa Seselwa. E alor nou fyer ki nou lakonpannyen i konpri avek bann dimoun ki travay tre dir e ki lamazorite i Seselwa. Ki akreditasyon ki SEYPEC i annan? Pour le moman, nou annan trwa akreditasyon enternasyonal. I annan sa ISO 9001 ki fer sir ki konman en lorganizasyon, ou annan lobzektif kler, ki desann anba dan ou bann departman, ki tou dimoun i konnen ki zot pe fer, nou pe monitor ki nou pe fer. Nou annan ISO ki pran kont lo kote lanvironnman. Apre sa, trwazyenm akreditasyon ki nou sertifye anba ISO, se pour lo kote health and safety. E sa pour nou i vreman enportan akoz natir nou biznes i annan lenpak lo lanvironnman, e alors nou bezwen fer sir ki nou annan bann kontrol e mezir ki an plas pour fer sir ki okenn lefe advers lo lanvironnman i ganny kontrole. Ki mannyer lavant SEYPEC in ale depi 1996? Lo kote domestik, demann pour prodwi karbiran Sesel in preske triple over sa dernyen, nou pe dir 27 an la. E in kontinyen monte. Menm parey pour nou re-export, lavant avek bato, avek avyon, ou pou vwar pour lavant ek bato, i annan bann letan kot in desann. E sa i prensipalman pour fer avek piratri, akoz ler ti annan bann pirat dan nou larezyon, bato pa ti tro vini dan Por Victoria, e alor ki ti fer ki nou ti perdi lo lavant. Me selman apre ki EUNAVFOR ti antre, ti anmenn proteksyon dan nou larezyon, nou ti war pour dir bato ti konmans ganny konfyans, konfidans pour retournen. E apre nou ti annan Seychelles Paradise ki ti al anver bann kliyan ki pa bezwen neseserman antre dan por, ki ti kapab vann zot sa karbiran. E nou'n vwar dan bann letan 2020, kot COVID in afekte nou lavant osi. COVID in fer nou Jet A1, par egzanp, nou LPG tonbe. E ou war pour dir lo laliny enternasyonal ki nou pe vann plis Jet A1, i ti annan en lenpak lo nou advers. Annefe, pandan sa bann letan kot COVID ti pe tap nou for dan 2020, nou ti vwar ler airport ti fermen, 95% nou lavant lo Jet A1 ti tonbe par 95%. Me selman la ou vwar, an 2021, 2022, nou pe rekonmans repran ankor sa lavant. Ki bann kalite prodwi ki SEYPEC i vann? Nou annan nou nef diferan kalite prodwi, nou annan nou dyezel, ki sa prodwi ki nou vann plis, akoz nou vann sa avek bato. fuel oil ki PUC i servi, nou annan Jet A1 ki avyon i servi, benzin, nou annan nou avgas ki bann pli pti avyon avek piston engine i servi, nou annan nou LPG, apre nou annan lubricants, bann delwil pour loto, pour masin, lagres, sa ki nou vann dan barik. E tou nou bann prodwi nou bezwen fer remarke ki i lo en spesifikasyon enternasyonal, ISO 8217, e nou fourniser i bezwen respekte nou bann paramet ki nou mete pour kalite prodwi ki nou pe fer vini. Kote SEYPEC i store son bann prodwi? Nou depo prensipal i sa enn Newport, nou annan nou 28 tank la, e nou annan en kapasite pour nou store 153 000 tonn dan nou depo. E nou depo i konekte avek bann pipelines ki konekte avek depo airport, nou avyasyon, depo avyasyon, li i kapab pran 4300 tonn. Sa i reprezant apepre en 5, 6 semenn konsonmasyon ki nou sekter avyasyon i pran fuel avek SEYPEC. Apre lo Praslin, nou annan en depo ki deservi Praslin avek La Digue. E li i pran apepre en mwan stok, e LPG en pti pe plis letan, apepre en 6 semenn. So tou nou depo, son lenfrastriktir, son pipeline, son bann tank, i ganny konstri lo en baz enternasyonal e ki i anliny avek bann standar enternasyonal. Ki mannyer SEYPEC i distribye son bann prodwi? Nou distribye li dan pipeline. Par egzanp, nou depo i konekte avek Newport, Commercial Port, avek bann por lapes. Nou depo i konekte, nou bann stokaz i konekte avek PUC, nou annan en pipeline direk ki al kot PUC, nou annan en pipeline 8 kilomet ki al direk lo airport, ki fourni nou bann tank, pour ranpli nou bann tank airport. E nou osi servi diferan bann road tankers. Nou bann kamyon ki spesyalize, ki anmenn benzin, dizel, nou annan bann ki spesyalize pour LPG, ki pour fuel oil, e tanzantan nou pe ranplase pour fer sir ki nou kamyon, sa ki nou annan, i pe fer sa louvraz ki devret pe fer. Apre nou annan Seychelles Paradise, ki li i transport karbiran from isi Mahé, ki anmenn li Praslin. E sa se sa lifeline pour Praslin, ki nou kapab transport sa, met li dan nou depo Praslin e distribye li. E Paradise i osi kapab distribye prodwi avek bann lezot bato ki pa'n antre anndan dan por, ki lo high seas, nou kapab menm al distribye avek bann lezot pei ki dan bezwen. OK, so nou distribye avek nou atraver nou bann silenn, nou annan diferan kalite silenn. Apre nou annan bann gro tank ISO tanker ki nou fer vin lubricants ladan pour PUC ki i en gro konsonmater sa prodwi. Kote SEYPEC i vann son bann prodwi? Nou annan nou 10 retail outlets ki nou vann nou bann prodwi. So sa i set stasyon lo Mahé, nou annan trwa stasyon, de lo Praslin, enn lo La Digue. E tou nou bann stasyon, nou annan nou bann dispenser, nou annan en sistenm ki konekte santralman avek SEYPEC. So sa pri ki ou pe vwar la, sa lavant ki zot pe fer, so nou pri i ganny sanze isi kot SEYPEC e i sanz partou lo tou stasyon. E si i annan en dimoun ki pe, nou kapab menm vwar tranzaksyon ki pe pase lo laponp isi elektronikman. So, en dimoun in aste li 300 roupi benzin, nou pou vwar keler e konbyen. So, sa sistenm ki nou annan, sa Weigh Infusion, i en bon sistenm pour ed nou pour sirvey byen sa ki pe pase lo stasyon. Pour LPG osi, nou pa kit li lo zis stasyon petrol, me nou annan nou 98 landrwa ki ou kapab aste dan bann pti laboutik, ou kapab aste en boutey LPG. E sa i enkli bann stockist, kot ou kapab al rann ou boutey e pran lot. Lo kote avyasyon, nou bann kamyon i spesyalize pour kapab supply Jet A1, nou annan kamyon ki ale ki konekte lo bann hydrant services lo kot avyon i ete pour kapab donn avyon son fuel. E toultan nou pe fer sir pour dir nou bann sistenm laba lo airport i lo en o nivo, nou annan oditer ki vin gete pour sa bann avyon ki pe pran fuel ek nou, zot enspekte pour fer sir ki lo en o nivo. Sa bunkering, sa se lavant fuel avek bann bato. E sa i sirtou bato lapes, i annan bato krwazyer, i annan bann bato ki vini pour leisure, zot osi zot pran fuel avek nou. E sa se nou reveni prensipal ki SEYPEC i anmase, apepre 60 poursan nou reveni sorti dan nou sekter enternasyonal. E demen si i arive ki nou sekter lapes i tonbe, Sa i pou en defi ki pou afekte SEYPEC, akoz se sa nou reveni prensipal. E alor nou dan por, nou'n envestir, nou annan nou bann pipelines ki al dan por, nou annan nou 21 pwen kot nou kapab vann nou karbiran dan por. Nou annan tim ki travay pour kapab deservi sa demann dan por. E alor, sa i en landrwa kot nou bezwen fer sir nou vey byen pour kapab fer nou lavant. Ki lenportans laflot tanker SEYPEC? Nou laflot tanker i enn ki en lebra SEYPEC ki enportan. Pour lemoman, nou annan nou kat tanker ki pe operate aleksteryer dan Lerop. Apre nou annan Seychelles Paradise, an tou ki fer senk. Lannen pase nou ti vann Seychelles Pride. E sa kat tanker, well, sa senk tanker, enkli Seychelles Paradise, i pour SEYPEC. Nou napa okenn loan. E SEYPEC i antyerman own sa bann tanker. E sa bann tanker in ganny konstri dan en shipyard Germany, dan Lalmanny, e zot internationally classed, e pour lemoman zot pe transport karbiran dan bann diferan por. E i vreman, sa laflot tanker in en sours profitab pour SEYPEC lannen pase. Ki mannyer SEYPEC in performen pour 2022? An term performans, SEYPEC in fer byen. Lakantite tonaz ki nou'n vann, nou'n vann nou apepre 300 000 tonn par an. An 2022, nou turnover ti 480 milyon dolar. E nou net operating profit, savedir nou profi apre ki nou tir tou nou bann depans, i ti 46.4 milyon dolar. E nou net profit before tax ti 23.1 milyon dolar, savedir sa ler nou'n tir tou nou bann other charges, nou depreciation, nou dividend, tousala. E dividend ki nou'n kapab peye avek gouvernman sa lannen, lannen pase, ti 250 milyon roupi. E ou pou vwar pour dir SEYPEC in toultan kontribye dividend pour gouvernman. An 2017, i ti 90 milyon, 2018, 150 milyon. An 2019 ek 2020 ti 200, an 2020, sorry, 260 milyon. 2021 ek 2022 in 250 milyon. So, se sanmenm sa nou dir pour dir SEYPEC i en pilye, nou kapab dir, enn son lobzektif se pour ogmant larises nou lekonomi, e la nou vwar ki nou pe kapab fer li. Nou bann tax ki nou peye avek gouvernman, i annan business avek bann excise tax ki nou anmase lo lavant karbiran avek konsomater. Lannen pase, nou'n anmas, nou'n kolekte 792 milyon, e sa i enkli business tax ki SEYPEC osi i peye. Si par egzanp, i enport en kamyon, si i annan enport okenn lenfrastriktir, nou bezwen pey nou tax parey nenport biznes ti pou peye. E osi nou tax ki nou peye lo nou profi. Sa i sa kantite ki nou'n peye lannen pase. E enn keksoz enportan ki nou bezwen refer sorti, se ki lannen pase, SEYPEC in sibvansyonn pour lavaler 50.9 milyon roupi. E sa sibvansyon i al anver, premyerman, enn i SPTC, par egzanp, kot nou pa met okenn profi lo okenn karbiran, sa dizel ki nou vann avek SPTC, sa i akoz ki nou pe ed li dan son loperasyon, sa i en manda ki, en manda sosyal, en manda ki gouvernman i rekomande ki nou pa pass on okenn margin avek SPTC. E lot, se LPG, kot nou pe vann li pli ba ki nou devret pe vann li. Annefe, nou devret pe vann li 20 roupi 75, me ozordi nou pe vann li 17 roupi 50. En lot bout kot nou pe sibvansyonnen, se sa bout Praslin. SEYPEC i pran Seychelles Paradise, i anmenn Praslin, i anmenn son karbiran Praslin, e sa i annan en kou lo li, akoz nou bezwen mann sa bato lo en nivo enternasyonal, akoz Paradise i kapab al Moris, i kapab al Madagascar, i kapab al anmenn fuel nenport landrwa lo nivo enternasyonal. Alor, i bezwen toultan annan son klas, e i bezwen toultan annan tou son sertifika an ord. So, tousala, ou bezwen mann li, e i annan en kou lo la, i annan en kou lo nou depo Praslin, me selman nou, nou pa pass on sa kou avek zabitan Praslin, ni La Digue, sa kou i menm parey avek isi. So, sa i en sibvansyon ki nou, nou pe absorbe. Ki bann lakonplisman SEYPEC pandan 2022? Lakonplisman dan 2022, se ti lo kote nou tanker. Lannen pase, dan sa kriz lager Ukraine avek Larisi, in anmenn, i annan loportinite, mon kapab dir, ki SEYPEC in maksimiz ladan. Akoz, wi, sa lager in anmenn en kantite soufrans dan lemonn, in afekte karbiran, me lo kote freight, lo kote tanker, nou vwar pour dir sa in vin en loportinite pour tou bann lakonpannyen ki annan bato, annan tanker, zot in war ki zot profi in vreman monte. E SEYPEC li, in anmas li 25 milyon dolar profi avek nou tanker lannen pase. Sa se akoz freight dan sa bann sorti Larisi pour al Lerop, tousala ti vreman o. In vreman o akoz sete sa lager ki ti fer sa freight monte. E sa pour nou, in vreman bon, in ed nou profitabilite pour nou lakonpannyen. Me anmenmtan sa lager, ler nou'n regarde, nou'n vwar pour dir in kree bokou ensertitid ek enstabilite lo marse. I annan pei, par egzanp, ki'n soufer avek mankman karbiran, par egzanp Sri Lanka, i annan pei Lafrik ki pa'n kapab manage zot stok byen akoz sa pri in vin tro bokou. Me nou, enn nou bann lakonplisman ki nou fyer, sete lannen pase nou'n kapab mentenir sa supply. Nou pa'n zanmen annan okenn moman kot nou dir, so, be nou napa benzin, nou napa dizel. Toultan in annan. E en lot lakonplisman se ki nou'n kapab gard stabilite dan nou pri isi lokalman. Menm si i ti monte en pe, in ariv 25 roupi 20 son maksimonm lo benzin, me nou'n kapab gard li e ozordi nou pri in desann 20 roupi 63 ozordi lo laponp e i preske menm pri avek menm avan COVID, oubyen menm lannen pase ler nou ti konmanse. So, pour nou, sa i en lakonplisman dan li menm ki nou'n kapab mannye avek nou fourniser pour nou fer sir ki nou pe ganny en bon pri e ki nou pe kapab osi annan sa stabilite dan, annan sa stok dan nou pei. Ki bann proze ki SEYPEC pe antreprann? Bokou proze ki nou'n fer, ki toultan nou pe kontinyelman fer pour kapab amelyor servis ki nou donnen. So, i annan bann proze ki'n amelyor nou lefikasite. Par egzanp, dan nou tank, dan nou depo isi, nou bezwen fer sir ki toultan nou annan fason pour nou kapab kontrol nou bann stok. Dan nou bann tank ki nou vann benzin, par egzanp, nou'n met bann nouvo, bann teknolozi ki kapab ede pour redwir evaporasyon, sirtou dan pei so parey Sesel, kot ou kapab perdi lo evaporasyon. So, nou annan bann floating roofs ki nou'n mete. Tou nou bann tank, nou'n azout bann high level alarms ki i kapab alert ou dan en ka ki ou annan en spillage. So, sa nou'n envesti ladan. La Digue i en lot proze ki nou fyer ki nou'n kapab fer li, akoz toultan La Digue ti ganny son LPG atraver Praslin, ti bezwen sarye boutey lo bato, anmenn La Digue. E sa ti'n poz en danze akoz si ler pe sorti kot passenger terminal, i kapab annan kliyan, or pasaze ki pe debarke, si ler LPG osi ti pe debark preske menm landrwa. E alor ki nou'n fer, nou'n met en fasilite pour anpli LPG lo La Digue li menm. Sa fasilite in fini ganny enstale La Digue, e la, sa lannen, nou'n fer vini bann kat tank ptipti ki i kapab trennen pour al anpli sa bann tank lo La Digue. So, i ava transport sa bann tank from Praslin to La Digue. E nou ava kapab vwar bann silenn pe ranpli lo La Digue. Stokaz ki nou pou annan lo La Digue i pour en mwan pour zot LPG. So, i ava kapab ed sa distribisyon e fer sa loperasyon vin pli safe pour La Digue. En lot keksoz ki nou toultan fer, se upgrade nou laflot, nou vehicle, nou bann tanker ki nou distribye nou karbiran avek. Lannen pase, nou'n ganny nou de nouvo kamiyon, nou'n osi kapab ganny enn ankor pour airport, akoz i annan bann kamiyon ki annan 25 an, 20 an, kantmenm ou war zot pe pase lo semen, zot kapab look nef, me selman i annan ki annan 20 an an montan, e alor gradyelman nou ranplas zot. En lot lenvestisman ki nou pe fer, se pour nou kapab redwir kou nou loperasyon. E alor isi, lo nou Newport Depot, Praslin, nou'n enstal bann pano fotovoltaik, e sa in ede pour redwir kou elektrisite isi, par egzanp, lo nou depo par 30%, Praslin osi. E nou'n konmans enstal, nou'n antre dan tranzaksyon pour nou fer avek stasyon petrol, so nou'n fer avek Airport, Victoria North, avek Victoria South, kot zot in vwar rediksyon 50% dan zot kou elektrisite. E sa pour nou i en keksoz ki nou pou agrandi li avek bann lezot. Nou'n renovate stasyon Beau Vallon lannen pase ankor, sa donn li en nouvo lafas, ti en vye stasyon ki son bann tank ti vye, ti depi 30 an pase. So, i en keksoz ki pour nou, i ti enportan pour nou fer. Apre, enn bann gran proze ki nou'n fer lannen pase, sete pour nou depo isi, azout, ranplas tou nou bann firefighting pipelines, tou nou bann tank partou. Nou'n fer dan sid, la sa lannen nou pou al dan bann lezot seksyon. So sa i enportan, vi ki natir prodwi ki nou pe deal avek, e lefe ki kapab annan si ou annan en lensidan dan nou depo. Ki bann defi ki SEYPEC pe fer fas avek? Bann defi i kontinyen reste, premyerman, avek sa lager, avek demann, Lasin pe sorti dan son COVID, i pe relax son COVID policy, savedir i pe repran, son lekonomi pe rebouze, i annan plis demann pour karbiran. Larisi ki en dezyenm eksportater karbiran dan lemonn, i annan sanksyon kont li, tousala i met en presyon lo supply of karbiran dan lemonn. E sa i met en presyon lo pri, i met en presyon lo freight. Par egzanp, nou sa lannen, wi, nou war pri prodwi in tonbe, me freight in monte, par egzanp. Parey nou'n war lo nou tanker in ganny lo freight, nou osi nou pe sibir sa freight pour sa tanker vini. So, sa i reste en defi akoz nou pa konnen ki pou arive avek sa lager. Nou war fluctuation, mouvman dan forex, sa osi pou afekte pri lo laponp. Par egzanp, dan 2021, nou'n war forex in sorti 21 roupi 90, in desann 15 roupi. So sa gran mouvman i osi, akoz nou aste an dolar, nou konverti an roupi pour met lo pri lo laponp, sa osi kapab afekte pri lo laponp. E nou'n war pour dir menm sa lager i annan en lenpak pozitiv lo nou tanker. Eski pou reste en lenpak pozitiv lo nou tanker si sa lager i entansifye? Ki keksoz ki kapab sanze? Sa osi nou bezwen regard de pre. Nou'n koz lo sa tuna capping policy, pour nou ki en defi akoz i afekte nou lavant dizil ek bato. Wi, nou konpran ki i byen pour soutenabilite sekter lapes, pour nou pwason dan nou delo, me i annan sa lenpak advers lo nou lavant. Apre, enn bann keksoz ki nou bezwen regard de pre, ki nou pe travay avek board, se nou tanker, i annan ki annan 18 an, i annan ki annan 15 an, so pe apros sa laz 20 an. E ler ou tanker i konmans ganny 20 an montan, ou bezwen regard son lefikasite, son kou loperasyon i ogmante, ou annan plis reparasyon, plis kou maintenance pour fer avek. So, i en keksoz ki ou bezwen balanse pour regarde, eski nou pou bezwen ranplase, eski nou pou aste en nouvo, eski nou pou vann sa bann tankers. So, sa i en keksoz ki management pe travay ansanm avek board pour kapab toultan assess market. La pour le moman, tanker pe fer byen, so nou kat tanker i byen. Me i annan moman ki dan lendistri tankers, ou war tanker pa fer byen. So, i pou en letan kot nou pou bezwen pe kontinyelman evalye e regard a sa pwen kot nou pou bezwen fer serten desizyon mazer. E enn nou bann defi nasyonal ki nou anvi fer resorti, se sa lenpak drog lo nou lafors travayer. Nou osi nou pa ganny eparnye, nou bezwen dimoun ki kalifye teknikman pour kapab travay, pour donn sa servis ki nou bezwen. E toultan, nou bezwen, i annan dimoun ki nou bezwen ranplase, me selman nou vwar lamazorite fwa dan nou recruitment ki nou pe fer, nou ganny difikilte avek drog ek lalkol. E lamazorite dimoun, i annan bokou, sirtou, ki zot pa pass through nou recruitment process akoz sa. Sa pour nou i en defi, akoz si sa problenm i kontinyen, i pou vin pli grav e i pou afekte nou lafors travayer. SEYPEC i annan en zero tolerans lo lalkol avek drog, akoz ler ou pe travay dan nou depo, ou pe handle bann prodwi ki ase danzere, mon kapab dir, nou bezwen fer sir ki nou napa okenn tolerans pour bann keksoz ki kapab afekte ou performans travay. Ki plan SEYPEC pour lavenir? Nou lo en pwen kot nou bezwen regarde, eski nou kapab envestir, par egzanp, dan renewables, lezot lenerzi ki petet kapab redwir kou lenerzi isi Sesel. Nou dir pour dir lantrennman bann dimoun i vreman enportan. E nou, nou met bokou lanfaz lo lantrennman nou bann staff. Nou dir pour dir en dimoun ki vin travay SEYPEC, i pa vin pour zis pour rod en job, me i rod en karyer isi kot SEYPEC. E nou, nou kontinyelman promot sa, e nou ankouraz nou bann staff pour kontinyen devlope. E sa i ankouraz satisfaksyon dan travay, e pour SEYPEC osi kapab devlope. Nou toultan pe regard lo amelyor nou lefikasite nou loperasyon. E enn bann keksoz ki nou bezwen toultan regard ladan, se fer li pli byen. So, lannen pase, 2 an pase, nou'n automate nou LPG filling plant, par egzanp. I annan plizyer lezot landrwa dan nou depo kot nou kapab fer sa keksoz ki nou pe fer pli vitman e pli efikas. So, automation, digitalization, inovasyon avek teknolozi, sa i bann keksoz ki nou bezwen regard ladan pour nou kapab amelyore. E apre, nou annan en gro baz kliyan, E alor, konman en antite ki donn en servis, nou bezwen fer sir nou toultan azour avek kisa ki nou kliyan i anvi. E alor, sa i en keksoz ki nou bezwen toultan regarde, reevalye si nou kliyan i dakor ek sa kalite prodwi, sa servis, e pour nou kapab fer sir pour dir nou meet zot demann. E nou fyer ki ozordi nou 215 travayer, nou bann maren Seselwa lo nou tanker, ki, well, apard ki enn, parey mon dir ou, ki pa en Seselwa, me tou larestan i Seselwa. Ozordi nou fyer ki nou annan en lafors travayer, bann travayer i travay dir, e nou bezwen remersye zot pour lakonplisman ki SEYPEC. Ozordi, si nou la, nou'n fer sa profi, nou perform byen, se gras osi ki nou pli gro asset ki nou bann dimoun, e nou bezwen remersye zot pour sa. Nou lot size i bann aktivite ki'n fer yer le 8 Mars pour komemor Lazournen bann Madanm. Mon propoz ou en konpilasyon de trwa sa bann aktivite. Lasal Sant Sipor e Formasyon Militer Ile Perseverance ti anime avek selebrasyon Lazournen Madanm. Parmi aktivite, ti annan en diskour lo ki mannyer pour protez lasante mantal dan en metye avek bokou stres ek presyon. Sef Lafors Defans, Michael Rosette, in pran sa loportinite pour lans valer ki zot oule swiv sa lannen, ki enkli kooperasyon, perseverans, langazman, patriyotizm. Ozordi, i en loner pour nou dan Lafors Defans pour selebre kouraz e determinasyon nou bann madanm dan liniform, ensi ki nou bann ser travayer sivilyen dan Lafors Defans. Nou'n toultan asire e pou kontinyen dan bann menm traze pour fer sir ki zot ganny loportinite egal pour progrese, partaz nide e leksperyans, e osi partisip aktivman dan bann lantrennman, diskisyon e epanouir parey zot bann konfrer zonm. Militer li menm konman en madanm i pa tro fasil. Selman nou tou, nou met lanmen ansanm, nou fer li. Pour mwan menm, mon pa ti pou zanmen kapab fer li, avek kouraz bann lezot fanm, nou tou ansanm, nou reisi fer li. Wi, wi, mon pou ankouraz lezot madanm pour zwenn, akoz mwan osi letan mon ti fek zwenn, mon pa pou dir mon ti en zero, selman mon pa ti lo sa nivo ki mon ete ozordi. So, loportinite pour fanm dan larme i annan en kantite. Mon pou toultan ankouraz zot pour zwenn. Le moman mon annan 3 an dan militer, mon war li i oke pour mwan. Pour mon 3 an ki mon ladan, mon ganny ase leksperyans, mon konnen pour aprann. E mon ankouraz bann lezot fiy ki ti a voudre antre dan militer pour antre, i annan en ta loportinite. Pa per, si zot santi zot kapab antre, zot kapab antre. Sa sipor i la, fodre zot antre pour zot war ki mannyer bann keksoz i ete pour zot ganny sa sipor. Travay dan militer li menm li pa en louvraz ki vreman fasil, me selman depi ler ou komanse, depi ler ou'n antre, i annan en sesyon lantrennman ki ou go through, ki fer ou adapte avek lavi militer li menm. Mwan, personnelman, mon war lavi militer i adapte avek mwan menm, mwan konman en dimoun. Parey si ou en dimoun ki vreman disiplinen, ou annan drive, ou annan bokou kouraz, ou brav, mon krwar militer i bon pour en bann madanm ki parey mwan menm. Me selman apard sa, mwan, mon krwar ki militer i fer son fason li menm li pour enkorpor ou dan son lorganizasyon. Akoz i annan bokou loportinite, lo lanmer, lo later, menm kot SAF dan dezer, i annan loportinite pour bann madanm vin zwenn. E i en challenge also pour zot, pour montre zot bann, pa zis msye ki kapab fer sa louvraz, me madanm osi tou i kapab fer. E mon war ki dan lepase ki nou'n war en gran increase dan bann numbers of bann madanm ki antre dan lafors, e mon war sa i en positive thing, akoz i pe montre ou ki nou pa pe zis reste lo en lafors ki baze lo msye, me selman nou pe grandi nou. Mon krwar dan Zezi. Mon krwar dan enn ki anmenn. Sa seremoni ti terminen avek en lapriyer pour beni e protez Lafors Defans. Bann madanm ki'n partisip dan sa deba ouver in ganny sans eksplor lafason ki langaz i ganny servi dan tou sekter lasosyete e ki fason i afekte zot. E zisteman, tenm ki Nasyon Zini in swazir pour Lazournen Enternasyonal bann Fanm ozordi i anmenn teknolozi pour fer transformasyon dan lavi bann fanm. E la plizyer kestyon, eski konman sa fanm zot servi byen sa akse ki zot gannyen avek teknolozi? Direkter Lakademi Kreol, Flora Ben David, i dir ki fodre met an tet ki teknolozi i annan son defi avek li. I annan sirtou kot dimoun i servi teknolozi pour detri fanm. Eski sa ki nou le? La kot nou bezwen revwar ki mannyer nou pou edik bann madanm pour zot servi byen teknolozi pour zot prop devlopman, devlopman leres dimoun otour zot. Nou, nou lanfaz, vi ki Lakademi Kreol, nou travay bokou avek mo, avek laparol, avek langaz, avek pouvwar. Ler mon pe koz langaz ek pouvwar, sa de i annan en lyen tre direk ek kanmarad. Ler mon kapab byen koze, mon annan tou mon bagaz koze, mon kapab fer pase mon mesaz. Pour mwan fer sanzman, sa sanzman lemonn. Me nou, nou bezwen vwar pour dir langaz, nenport ki langaz ki nou servi, nenport ki lalang ki nou servi, me nou mesaz i bezwen kot nou annan ini, kot nou ini kanmarad, nou pa deranz kanmarad. Bann partisipan ti divize dan diferan group pour diskit lo diferan topik, tel ki fanm dan langaz avek diskour, fanm dan domenn lasante, parmi lezot. Nou pouvwar pour amelyor sitiasyon lavi. Pouvwar pour kas bann blokaz e baryer e osi lobstak. La nou bezwen gete, wi, nou annan pouvwar pour nou leve, pour nou bouze, pour nou revwar nou distrik, pour nou revwar nou pti kominote, pour nou revwar nou vwazinaz. Ki mannyer nou kapab al donn en koudmen an servan laparol? Nou leker i fer mal letan nou get nou bann pti vwazinaz, kot ou war zanfan, pti zanfan, lo koltar, 7 er diswar. Me nou pa kapab zis gete, reste trankil. Akoz nou pa kapab silans la. La kot nou bezwen servi parol pour nou fer konpran nou bann leaders, nou bezwen zot, nou pti pa an sekirite. Bann madanm ki'n partisip dan sa deba i sorti dan diferan distrik, lo Mahé, Praslin ek La Digue. Tou sa ki mon pe war, nou pe montre bann madanm ki nou realite madanm. I annan madanm pe kasyet li, i annan madanm i kanmi pour koze. I annan kestyon bann madanm nou kapab koze, i annan nou pa kapab koze. E ou menm, ou dekrir ou konman en fanm? Mwan, mon en fanm for. Kan mon'n pas dan tou sa difikilte, so mon ankor en fanm for e ankor fanm brav. Lo tou lo mon sans lavi ki mon met mwan madanm. Mon santi pour dir bann madanm in ganny ase loportinite pour zot kapab ouver, vin devan, me selman i mank sa partisipasyon. Parey la ozordi, ou war pour dir i mank en bon partisipasyon. Akoz dapre sa ki nou konpran, pour dir sak distrik in ganny demande trwa madanm, finalman, turnout is very bad. So, madanm, in ler pour nou aret asiz dan kwen, konplent, kontinyen kritike. Annou come forward, annou rod en solisyon pour nou problenm. I annan solisyon, fodre nou ki anmennen, nou come forward, nou vin rode. E bann madanm i enterese, e zot kontan. Akoz zot kontan? Akoz nou anmenn en keksoz ki lontan ou a krwar zot ti swaf. Zwenn kanmarad madanm, partaz lide, rod solisyon pour zot kapab rezoud problenm ki reel laba deor, e solisyon ki zot pe vin rode la ki reel, ki pou marse, non pa lo papye, me solisyon ki pou marse dan group kot zot pou ete. Ozordi, i annan anviron 80 madanm ki admit lo bann ward dan lopital Sesel. Sa i konpri sis dan maternite 1 kot zot pe atann pour ganny zot baba, 22 ki'n fini ganny baba, 30 lo ward Hermitte e 19 lo ward fanm. Delegasyon bann fanm parlmanter, dirize par Madanm Regina Esparon konman chairman, ti annan en tiz roz pour sak sa bann madanm. Zot ti osi profite pour enterakte avek bann pasyan. Sa vizit ti konmans ver 3h15 apremidi. Toultan nou mazin Lazournen Enternasyonal bann Madanm, konmsi pour rekonpans bann madanm e toultan pour apresye sa ki madanm in fer konman en kontribisyon dan sosyete. Me selman toultan nou pe get bann madanm out there laba ki byen, ki pe marse, e nou'n dir sa voyaz, why not vwar bann madanm ki lopital, akoz zot pa ganny sans selebre. Ou konpran mwan? Annou aport en pti pe laklarite dan zot lavi, annou aport en pti pe konpasyon, konman en siny konpasyon, annou aport en pti roz pour zot, pour adousi zot leker pour sa lokazyon. E fer zot santi pour dir malgre ki zot la lo en lili, nou valoriz kontribisyon ki zot in fer pour sosyete. Premye fwa ki nou vin fer sa vizit dan lopital, konmsi pour vin vwar bann madanm ki malad. Nou santi pour dir bann madanm lopital in apresye nou vizit. Ou war lo zot figir sa lazwa. Lopital i prop, wi, mon war i byen, swen ki zot pe gannyen lopital. Parmi bann pasyan maternite, i annan ki pe atann pour ganny twins. Me enn bann madanm ase spesyal ki nou ti zwenn lo sa ward, ti Julianne Jean, 35 an, ki Mardi pase, le 28 Fevriye, in donn nesans trwa pti fiy. Julianne, ki en zabitan Au Cap, i deza annan de pli gran zanfan, en garson 14 an ek en fiy 10 an. I dir ki ler i ti pe ekspekte son trwazyenm zanfan, in aprezan ganny senk. Pour le moman, zis enn sa pti fiy ki lo ward, kot nou ti zwenn son tonton pe bers li, tandis ki sa de lezot ki pa ankor ganny lapeze, i ankor dan unit swen entansif neonatal. Julian i dir nou ki'n byen apresye vizit bann madanm parlmanter. Pa ti ekspekte, mwan. En sirpriz. Mon kontan. E ou'n ganny ou trwa pti fiy lafen Fevriye. Eski en keksoz ki ou ti pe ekspekte, ki mannyer ou resanti? Mon pa ti ekspekte akoz Dokter Moultrie ti dir mwan de li. Apre ler mon pas dan masin, in war trwa. Fodre ti ava dir mwan trwa. Konbyen letan avan ou konnen? En semenn. Pour le moman zot oke. Lapeze i oke, wi. Fer sezaryenn. Selman zot ti fodre ne Avril, mon ganny bout avan ler. Ta travay, en. Parmi bann pasyan ki nou ti zwenn lo ward Hermitte, ti en madanm ki ti'n fek admet e ki pa bezwen gran lentrodiksyon. Sa ki mon kontan zot bann MNA. Zot la, zot koz tou zot menm, zot aranze zot menm. Zot dir, zot kase zot menm, zot rearanze. I dir koumsa kanmenm, i dir sa, kanmenm zot la, kanmenm zot lo lili, kanmenm zot pa. Nou mazin zot menm, se mwan ki ou a fer, zot la menm. E la se ou aranze ou menm. I enportan. Parey mon pe pase ek bann parlmanter pour swet tou bann madanm bonn fet. E lefe ki osi bann parlmanter ti pou pase pour vin fer en pti zes spesyal, pour anmenn en pti roz e pour anmenn zot bonn swe. Alor, nou profite fer tou sa la ansanm avek zot. E mon santi pour dir en keksoz ki byen, e i annan bokou pasyan ki'n montre zot apresyasyon e ki zot in dir en gran mersi. E i osi byen ki bann parlmanter kapab vwar pour zot menm koman yer bann pasyan i ete, koman yer lopital i ete, mon krwar sa i enportan. Pour sa lokazyon, Minis ti osi annan panse spesyal pour bann madanm travayer lasante. Nou annan en mesaz spesyal pour nou dir zot bonn fet e pour dir zot, pour dir en gran mersi. E souvandfwa letan nou annan bann lazournen spesyal ousinon bann lafet, nou toultan bezwen la, akoz nou swen i 24 lo 24, e pour en kantite i en sakrifis ki zot fer, ki zot pa kapab al selebre parey kekfwa lezot dimoun ki travay 8 er, 4 er. E pour sa sakrifis, nou toultan dir zot en gran mersi, akoz zot montre zot devouman ki zot pa mind, menm zot konnen en sakrifis, me zot osi konnen pour dir zot louvraz i spesyal, akoz dimoun i bezwen zot toultan. En group madanm diferan laz sorti Les Mamelles ti'n rasanble bomaten kot biro ladministrasyon sa distrik pour ganny en pe konsey legal lo serten bann problenm ki zot fer fas avek toulezour dan zot lavi. Sa i konsern fason pour elve zot zanfan, pour zot pa tonm dan move lenfliyans, drwa pour zwir zot propriyete dan lape, parmi lezot size. Kan nou dir non, si pa ankor lakour, nou pa serye. Si nou ti serye ek nou zanfan, i konmans dan lakour sa. I kapab nou dan blok fwa nou ini, nou pe sey fer nou mye pour nou viv an kominote byen menm. Parski napa lezot dimoun outsiders ki pa reste dan blok fwa, me selman li, i frekant dan peron, sa bann access. Bann propriyete ki PMC pe vann, e bann lavant ki zot fer, tou dimoun ki'n aste en propriyete, i bezwen fer en pti lasosyasyon, tou dimoun i zwenn, zot annan zot bann rules, ki mannyer nou pou fer, kwa ki ou pa sipoze fer dan nou block flat, and if someone violates the rules, then they breach their agreement with PMC. Shirley Lika ek Paklina Moustache ti parmi bann dimoun ki ti asiste sa sesyon. I en gran keksoz pour nou bann madanm Les Mamelles ki pour premye fwa nou'n ganny sans pour nou konmsi ogmant en pti pe nou konesans. I annan nou ki ti deza konn de serten keksoz, be i annan nou ki pa ti konnen. Me pour tel lokazyon avek en mazistra ki'n grandi e ne dan distrik Les Mamelles, i en gran keksoz pour nou ozordi. Mon kestyon ki mon demande se konsern sa lalwa ki zot in mete pour zanfan, ki zot in pran tou power ek paran, prezan tou zanfan ki pe ganny tou gete, e paran in perdi zot pouvwar, e la ozordi nou pe war nou bann zanfan, tousala in tonm dan en fason ki nou pe nepli annan pouvwar pour nou kapab ed zot releve, akoz nou pa kapab dir zot nanryen, tou sa ki nou dir zot, zot annan zot drwa, e nou ki napa drwa. Pour reponn kestyon e konsern sorti kot bann partisipan, ti Kelly Louise, en mazistra ki'n grandi dan sa distrik, e osi Bernard Georges, manm Lasanble Nasyonal pour Les Mamelles e ki osi en avoka. Msye Georges i dir ki sa ti en loportinite pour transmet en mesaz avek bann madanm lo fason zot kapab kontribye pour sanz zot kominote e fer li vin pli meyer. Nou bezwen sanz nou fason fer. Sa se premye rezon akoz nou'n deside annan en kozri rather than en levennman. E dezyenm keksoz ki nou anvi fer, se pran en zenn madanm dan distrik ki'n achieve en keksoz ek son lavi pour montre posibilite ki sak madanm i annan dan lavi. Lo son par, Manmzel Louise i dir i swete ki son partisipasyon dan sa sesyon i ava ede pour anmenn serten sanzman pozitiv, menm si pa tou keksoz ki fasil ganny en solisyon. Spesifikman lo kote bann social issues, ki mannyer pour rezourd sa, ki mannyer pour redres nou bann zanfan in line with the current law e bann limitasyon ki serten paran i santi i annan akoz lalwa in sanze. So, sa i en pe bann kestyon ki nou tou, mon krwar, nou devret pe kontanple, omwen. Seremoni ti konmans avek en pti benediksyon par Reveran Dokter Simon Fred. Atraver bann madanm ki'n fer bokou bann devlopman, nenport ki diferan aspe dan sosyete, ki swa lo pozisyon ministeryel, ki swa lo bann pozisyon ki pli ba dan sosyete. Apre sa, bann madanm ti ganny prezante avek en pti tokenn lapresyasyon, prezante par Minis pour Zafer Gouvernman Lokal, Madanm Rose Marie Hoareau. Miette Godley e Zilit Cedras i de madanm parmi plizyer ki'n ganny rekonnet pour bon zes ki zot in fer pour lakominote. Kontribye bokou pour fanmir, bann endividi, apre de bann kekfwa donasyon pour lekol, pour bann pti keksoz dan kominote menm. Apre bokou ki nou donn nou landrwa pour o servis bann aktivite ki ler zot fer, nou pa fer peye, parey bann zanfan ki vin aprann desinen avek Msye Cyril Jean ek Miss Farida Camille, zot vin dan lakour, nou donn zot landrwa free. Mon mazinen pour dir dan lavi kekfwa nou en pti pe pli privilezye, konmsi kekfwa ou ganny en biznes ki ou kapab ed, ou santi ou bezwen donnen. Mon'n deza gannyen tou, mon krwar i fer sizyenm fwa ki lasosyete i rekonnet mwan. Sizyenm ou setyenm fwa zot rekonnet mwan pour dir mon'n byen fer, mon kontan, mon apresye sa enn tou. E mon toultan kontan zanfan, e mon zanfan osi kontan zanfan. E kantite, i annan en madanm ti pe al travay lo zil, pa ti konnen ki pou fer ek son piti, ti annan trwa, mon ti pran tou le trwa. En garson ek de fiy. Lavi pa ti fasil, madanm ti al travay lo zil Bird Island, ti donn mwan 1000 roupi par mwan. Mwan osi mon ti travay de mari pour mon kapab sonny sa bann zanfan. Lakaz ti pti, mon ser, mon ti bezwen met matla ater aswar. Dan mon lasanm, tou tifi dormi, tou ti garson laba, par kat, senk, sis. Mon fyer pour ki mon ete ozordi mwan. E mon fyer ki tou dimoun i apel mwan Manman Zilit. E mon toultan fer dibyen, e mon pou toultan fer dibyen dan mon leker. E sa award ki reprezante pour ou? En gran keksoz. I reprezant, dimoun i rekonesan, konpran, zot apresye kwa ki mon'n fer. Tou le lannen bann aktivite parey i ganny organize o nivo distrik. E pour sa lannen, SNYC in zwenn ansanm avek ladministrasyon distrik pour fer sa aktivite. Nou fer sa aktivite pour nou rekonnet bann madanm ki'n zwe en gran rol dan distrik, pour zot kontribisyon ki zot in fer o nivo distrik, ki'n anmenn en lenpak pozitiv lo nou kominote. Me sa fwa nou deside pour nou fer diferaman. Nou pe rekonnet bann madanm ki ankor, ki deza, ki pe kontinyen kontribye dan nou kominote. E osi en pe bann ki'n retire, me nou bezwen toultan apresye bann dimoun ki ankor la avek nou, ki ankor pe rann servis nou kominote. Byen kontan. La mon'n manz en ti snack byen bon. Zot in donn mwan en ti drink, also byen bon. La pe netway mon lipye, msye. Tousala i vreman fantastik. Bon, ale, organiz ou lipye, ki mannyer ou pe santi la, konmsi? Ki mannyer ou santi ozordi la, zenn madanm, en tretman parey avek bann travayer East Indies? Ok, akoz mon deza fer konmsi pa pe parey, mon fini fer li mannyer kapab la, konmsi ozordi, konmsi ou pou ale, konmsi i ava en lot tretman pour mwan. La mon met mon zoli pti soulye konmsi la pour demontre byen normal. I ava ok. E konman en madanm ozordi, ki mannyer ou pe santi pour sa lazournen? Byen fyer, byen kontan tou. Tou keksoz i deroul byen, san okenn problenm, okenn difikilte, tou keksoz i ava normal. I hope every mother is happy, will be happy like I am today. I'm grateful and thankful for everything you all done. Ti annan lakontantman lo figir sa bann madanm pour sa zes saritab e lanmour ki travayer lakonpannyen East Indies in fer pour lazournen bann madanm kot sa rezidans. E wi, isi kot lakour bann dimoun aze Plaisance, se koumsa ki lafet madanm pe deroule. E dan mon lanmen la, i annan en ver, e sa ver i apel Fanm For, e sa se en mocktail. Apard mocktail, i annan cocktail e osi bann lezot pti snack ki'n ganny prepare par lakonpannyen East Indies, e bann travayer i la pour donn sa bann dimoun, sa bann madanm, bann madanm for parey zot pe apele, sa tretman spesyal. E ler nou'n regard dan Providence, nou'n dir, be, dan son rezyon, ki kote ki nou kapab ale kot nou pou zwenn en group fanm for, ki nou kapab al fer zot pas en bon apremidi, donn zot en pti treat parey nou dir, e nou'n vwar ki i annan en lakour dimoun aze isi, nou'n fer kontak, e tou dimoun in akeyir nou byen. So, nou'n deside pour nou pas sa lasarite, bann madanm, team marketing, ansanm avek nou social committee. E nou osi nou rod en pti profesyonnel pour asiste, zis pour fer sir nou pa pe tro, tro fer fot. Mon vreman kontan konmsi East Indies in swazir nou home pour fer aktivite, e mon krwar mon bann rezidan i very happy, akoz mon war zot tou annan sa zoli sourir lo zot figir, zot pe profite konmsi pour zot pran tou sa bann loportinite ki zot pe gannyen. Anmenmtan ki selebrasyon lazournen bann madanm, en rezidan ti pe osi selebre son laniverser. Bann travayer zonm lakonpannyen East Indies ti osi ofer bann zoli bouke fler bann madanm. Ebyen vwala, se la ki nou termin nou progranm pour ozordi. Mersi pour swiv. Bonswar.